Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Me hing akimi smart meter short circuit ajok pen eton ahem me chodet. Langchingbar CS English LP School along assistant teacher non inut nangtoivek nangji pusi headmaster Prasanta Bey pen choningri pon. Karbi Lo Charli Asong Inglong Photiripi Amei Aphu lapen konchun bang kimi atum aphan karcho pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kula Police Station keparlo pon Volongkom Aji Sikari Pathar along kedamtang Jangmi niphai 22 arni, arni kangsam porphai kethom apor Chitra Prasad Dhalal ahem me chodet. Adung arai atum pen ipachini pon ateng ni putangte akimi smart meter kaselam pon ahutsi current abang short circuit ajok pensi hem me chodet pusi ipachini pon. মই ওচৰতে মই পানীৰ কাম কৰি আছিলোঁ কিবা। জোৰকে কওক। ওচৰতে মই পানীৰ কাম কিবা কৰি আছিলোঁ। এতিয়া কৰি থাকোঁতে দেখিলোঁ হঠাৎ ইয়াতে জুই লাগিল। জুই লাগোঁতে মই দৌৰি আহিলোঁ। দৌৰি আহি চালোঁ স্মাৰ্ট মিটাৰত আপোনাৰ জুই লাগিছে। জুই লাগি পিনি মানে ঘপককৈ এনেকৈ লাগিলে, মানে কোনো সোমাবও পৰা নাই, একো বস্তু ওলাবও পৰা নাই। লগে লগে পুলিচক জাননী কৰি দিলোঁ, পুলিচকেইটা আহিল। আহি পিনি আপোনাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেডক মাৰিলে ফোন, ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ বহুত দেৰিকৈ আহিলে। ফায়াৰ ব্ৰিগেড আমাৰ বকলিয়াত নাই, আপোনাৰ মাঞ্জাৰ পৰা আহিলে ফায়াৰ ব্ৰিগেড। আহি পিনি আপোনাৰ কমচে কম নহ'লেও আপোনাৰ ধৰক 40 মিনিটমান লাগিছে আহোঁতে। কিন্তু আমাৰ বকলিয়াত আমাৰ ফায়াৰ ব্ৰিগেড এটা লাগে। বহুত জ্বলিছে? বহুত জ্বলিছে, বহুত জ্বলিছে, বহুত জ্বলিছে। তে ঘটনাটো কিহৰ পৰা হৈছে বুলি সন্দেহ কৰিছে? সন্দেহ কৰিছোঁ স্মাৰ্ট মিটাৰ পৰা আপোনাৰ জুই লাগিছে। ইয়াত কোন গাঁওটো, কি গাঁও এইটো? এইটো চিকাৰী পথাৰ গাঁও। কাৰ ঘৰ গম পাইছেনে নাই? গাঁওটো এনে গম পাওঁ মই, নেপালী মানুহ হয় ঘৰটো। মই ল'ৰাটো কিবা অলপ ডক্টৰ চক্টৰ কিবা এটা কৰে আৰু আপোনাৰ। তাৰপিছত আৰু আহিলে, ধপা ধপকৈ মানুহকেইটা আহিলে, আহি পিনি চালে, জুই লাগিলে আৰু সোমাই পিনি একোতো নাপালেই, বস্তু চব জ্বলি হাহাকাৰ হৈ গ'ল। এতিয়া কি কৰোঁ? এতিয়া জুই নুমাইছে আপোনালোকে? অঁ, আহি পিনি জুই চুই নুমালোঁ। প্ৰথমে মই স্মাৰ্ট মিটাৰ আহি টানি পিনি লাইন চাইন যেনে তেনে ছিঙি পিনি মই আঁতৰালোঁ। তেতিয়া মানুহকেইটা অলপ জুই, মানুহকেইটা সোমাইছে, গৈ পিনি আপোনাৰ কিবা যিখিনি বাচিছে আৰু সেইখিনি ওলাইছে আৰু। Smart meter একদম ভয় হৈ গৈছে আপোনাৰ। ইয়াত কি হৈছিল গোটেই ঘটনাটো, দাদা? ঘটনাটো দাদা, মইতো দোকান আহিছিলোঁ, ইয়াত লাইনমেনকেইটা বনাই আছিলে, একেবাৰে এণ্টি বনাওঁতে বনাওঁতে এই লাইন, ফটককৈ লাইনটো উঠি গ'ল। অ। তাৰপিছত মানে কিহৰ পৰা লাগিছে? এতিয়া কিহৰ পৰা? মিটাৰ কালিয়ে লগাইছিলে, আজি এইটো, ইয়াত লাইনটো কিবা বেয়া হোৱাৰ কাৰণে বনাব দিছে। মানে স্মাৰ্ট মিটাৰ লগোৱাৰ পাছতে আপোনাৰ ইয়াত অ, স্মাৰ্ট মিটাৰটো কালি লগাইছে হ'বলা, মই এইটো দাজু সুধিলে গম পাওঁ, কালি লগাইছে, পৰহি লগাইছে, কোন নকওঁ। কালি লগাইছিলে? আপুনি ওচৰৰে হয়? ওচৰ মানে এইটো ঘৰটো এইটোৱে। কাৰ ঘৰ? জ্বলাটো কাৰ ঘৰ? এইটো দাদা। কি নাম তেখেতৰ? চিত্ৰপ্ৰসাদ উপাধ্যায়। চিত্ৰপ্ৰসাদ দাহাল। দাহাল। কিমান মান সময় হ'ল দাদা? হা? কি হৈছিলে ঘটনাটো? ঘটনাটো এইটো নতুন মিটাৰ লগাইহে, স্মাৰ্ট মিটাৰ লগাইহে। সেইটো তাত ফিট কৰি ইয়াত আহি এইটো বনাওঁতে জ্বলি গ'ল ইয়াত। স্মাৰ্ট মিটাৰৰ কাৰণে ঘটনাটো? অ, ঘটনা। নতুন মিটাৰ লগাইছিলে, নতুন মিটাৰ লগাওঁতে ইয়াত কাৰেণ্ট শ্বৰ্ট কৰিছে, শ্বৰ্ট কৰাৰ কাৰণে এইখিনি জুইটো আৰু Laso hem me kecho pen pachok ponji aphansi fire brigade atumsi bor-i ponlo. Bonsitame fire brigade atum kele keder muchot ajok pensi hem ke-angton amatsi me chopon thailo. Labangso hem me kecho pon along alanglitum akhei adat pangrumpet pen lakh pho an abangke me chopon laplo. Bonsitame kopai kemesen ajok pensi labangso hem me kecho ahiring tangrak puvoiphit sitame monit atum areng hukesudun abang avelang. West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency keparlo pon Langchingbar along kedo CS English LP School along assistant teacher nangpivek nangji pusi headmaster Prasanto Bey pen choningri pon. CS English LP School labangke kedamtang 1974 aningkan pensi ingpu ponlo. Labangso school ingpu pondet pen aphi ke Langchingbar lapen ke Tika arat kacharli bongso-mar atum aphan isi joike asonsi dolo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akemang pon labangke Karbi Anglong along atok ano kedo school an sitame quality education dolap nangji. Laso kemang pen lapu-an sose angsong an kepale dunji aphan pusi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along single teacher kedo LP school along pen semi assistant teacher pivek nangji pusi CS English School headmaster Prasanto Bey pen choningri pon. Single teacher kedo LP school along abangke klimsomar atum aphan kenahok kedokok titi, athe single teacher atum ke sorkar atum pen sitame election duty pen chenglok kaprek kaprek asai duty mate kedokok ajok pensi asai sitame cheklem dam nangkok titilo. Laso aphi ke lahai klimsomar atum aphan lo kethan ponji aphan kesung dokok titilo. Laso ajok pensi Langchingbar CS English LP School along sitame prapjin pen assistant teacher nangpivek nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Longbison Bey atum aphan choningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Akorte dak CS Teron LP School along nangkahumri apot. Neli dak nanglitum kevang kahumri alamthe ke chinilo, lasi non dak media pen athino neli pachini kangtung. Single teacher along ke lo kethan pon siksak o. Lake badu ta chinilo, badu school single teacher do-an atum ta lake chinilo, kopi kesung ma, kopi katora ma, lake badu ta chinilo. Lasi nelitum ke class kevang kevangve pu sitame nelitum ke online si attendance pinangpo. Lake nelitum ke authority atum do, latum monitor po, lasi latum si chinilo. Lasi single teacher apot katora ajoine, lasi neli ahin pen, nelitum local MAC aphan sitame prapjin pen dak Langchingbar cluster CS Teron LP School along akaprek inut athanbang nangketoiji aphansi choningri ponlo. Lapen ke nanglitum a-channel pen ajok kachoningri thulo higher authority atum aphan. Kedo-an LP school mate la single teacher atum ke kesung katora ke chechini relo, chechini thailo. Lasi ansose angkangpi along school pameji pulo tangte single teacher along an un-an pen ke banghini a-teacher kaiponji aphan choningri ponlo. Lapen ke la nanglitum ajoine, nanglitum ajok laso channel pen a-through choningri thuji ke lapuson asai dengpon pulo tangte ilitum alongri ta isi keklarji angthek klangji pusi ning mathadam. Pen chenglok training ta doji ahut adak kedamtang ta neliphan ta single teacher pulo sitame neliphan nikrip ho khel moharon along ta nang-engage thudet. Anke halaso abangke neli abang hapu ta damlo, pu ta school ta chevangi, anke osomar abangke, anke la parents atum lasi mathadamlo bon, teacher abang vang vang vangveve. Ke pu a-duty ta klem nangkok athema order nangle tangrok pulo tangte. Kedamtang apor ta ason dolo, NRC apor tame, chiklo jongthrok order nangpilo neliphan. Neli klemkle ta jokje, speaking orders akam klemdun nangkoklo. Halaso ta rat atum nangpulo, teacher vangve pu. Anke konat order si kekroi nangpo neli. So alam ta aputhak ta neli ningje ingtung duklo he. Si halaso ta neli kaprek abangphu aphansi, laso chiklo jongthrok ta kaprek abangphu aphansi asapso bainong pisi lo ta pathan dak laso school padun nang pusi. Sitame hapu neli order, neli kam ta klemdun nangkoklo NRC apor ahut sitame. Lasi lahai complain abangke dokoklo sitame rat atum aphanta la neli nanglitum a-through pachini aphansi ning hanglo. Lapen sir la midday meal abangke piponbom ma sir? Midday meal ke dovoilo, nanglitum osomar atum ta arju tame. Non non abangke pipe lang ho, sang nanglele lang pusi pu. LAMPS along ingthum dam nangji mati di. Labangke pilongle lang non non abang non la class kecheng lang officer mati di. Si January, February, March abangke dolo, abangke pivoilo. Cook ke banghini lo heda, neke. Banghini lo di. Banghini lo. Kedamtang Jangmi niphai 22 arni Karbi Lo Charli Asong Bokajan Regional Committee atum pen chepatirpi ponsi Sinijen Sardoka Ingti arong Community Hall along Karbi Lo Charli Asong Inglong Photiripi amaiphu kimi Buddho Terang lapen konchunbang Bardanas Killing atum aphan karcho pon. Labangso karcho pon amei alongsi Bokajan Regional Committee amaiphu Lalsing Ingti pensi mei chepahemphu pon. Lapen konchunbang Jayanta Taro ahin pensi alohi atum aphan pachini ponthu. Labangso amei along alohi aman pen Karbi Lo Charli Asong maiphu kimi Buddho Terang, konchunbang Bardanas Killing, SGB Jetsing Ingti lapen ke Karbi Lo Charli Asong along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Karbi Lo Charli Asong chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Karbi Lo Charli Asong chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! KSA long live! Long live, long live! Karbi Lo Charli Asong atum pen Karbi Anglong angkang rong rup atok ano kedo school along tin anta humri damsi toklang kangthur ponji aphan sai klem ponpo. Lapen Karbi Anglong adui ahoi kacharekom dunji aphan semi sai deng ponpo. Lapu-anchot kalisi Karbi arat kesung pen chenglok Karbi Anglong hemprek kachesong along semi arjap dun thipsi Karbi Anglong apharman semi chesong pidunpo pusi Karbi Lo Charli Asong amaiphu kimi Budho Terang lapen konchunbang Barnanas Killing atum pen pachini pon. Ahok lo, ilitum border aputhak ke lake akimi alam kalilo. Jut un-e pleng un-e alam asonsi dokoklo. Border ke pini ilitum west anat punoi, east anat punoi. Pini ilitum Meghalaya border pen punoi, pini ilitum Nagaland border pen punoi. Ilitum kaiketa apor pen apor ahut suluk sudak kaiketa do. Apor pen apor ahut kaiketa tomon langno nangkejap do. Halaso ahut ilitum Karbi Lo Charli Asong pen kaiketa elongri apharman, kaiketa emethang akhei apharman karjap dun thip. Halaso semi, halaso ateng pen ilitum kengkam nangkechejor, halaso ateng pen ilitum aphrang kevang, halaso abangke ilitum kaiketa ining cherot kut pen kachesong dunji aphansi nelitum kaiketa ining long do. Lasi pini thekdam long je Karbi Lo Charli Asong kedamtang aningkan ahut Mission 2025 pu kacharli aran anat sitame council pen isi step kedeng pon do. Halaso awareness campaign along sitame nelitum KSA Inglongpho pen sitame kecherap dun do. Halaso ateng pen pini ilitum pining matric result sitame theklonglo. Sitame aphrang pen ko-an ma ilitum pangbar damlo tangte pu-an kemere ta kali, pu-an kehinore ta kali. Halaso along ilitum ko-an ma keklem kedam, kapale dam unji, halaso ahut abang ilitum konane ihin ma ihin lagging behind pini dokok tahailo. Sitame halaso keheno along ba kele damde along ilitum pining nelitum tenure ahut sitame aro rim pen chenglok, regional phli pen chenglok, pini nana si school kelele ma, nana si master kechedamde, master kave ma, halaso along nelitum sitame, nelitum det amat ke un-edetji lasi aro rim pen nelitum cherap cheto si laso school konama kave, teachers konama kave, halaso abang nelitum survey nangkok-i. Anlo pulote nelitum central committee pen sitame council authority atum aphan sitame nelitum laso pachini longpo pu abangsi nelitum nanglitum aphan than pachinilo. Tangte non adap abirta an ma ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi arni sang abirta le puthot chetong pon chilonang. Kardom.